Moni ndine Jackie. Ndiye ulendo uto ndikamba mphekesera iti. Iyi ndi mphekesera si fact. Zoti zingokambidwa zizinachitidwe confirm. Ndizokhudza Hypersonic Jet. Mukuziwa kunena kuti kunali ma supersonic jet ngati achina Concorde ya jet oti ankayenda kalekale kuyambira ma 1970s. Ma Concorde anatha 2003 chifukwa chonena kuti anthu samakwerayi komanso itagwa Concorde ija itaphulika inali I think Air France aliyense analuza nayo chani analuza nayo chidwi chifukwa ndege za nomo zimayenda kale ndizili kuuluka ndikutanthauza kuuluka about 550 miles per hour mene zimathamangira at speed yake pamene Concorde inkafika 1354 miles per hour nde amayenera kuti inali ndi supersonic speed kuna kuti imathamanga kwambiri koma vuto lina lomwe linali ndi Concorde linona kuti limapanga phokoso chimapanga phokoso chikamanyamuka muchasi chimaoneka moto kumbuyo chimoto chija plus boom kunena kuti speed kuti inyamuke ndi zimphamvu iyende ndi speed imeneyoyo amachita kuti sonic boom mapanga chiphokoso china chake manyamuka ndi zimphamvu ndi chiphokoso chija chimapitirira sichitayi ulendo wonse imakhalipanga chiphokoso ndi anthu samadandaula kuti ikamadutsa mwamba mwawo masites chimapanga phokoso kwambiri ndi chifukwa choti anthu amadandaula kwambiri anapeza kuti amasankha maulendo oti izidutsa pamwamba pa nyanja pa maoceans chanjani ndi sinayende Concorde bwinoyi zinapezeka kuti anayisiyitsa 2003 Concorde inapanga retire ndiye papezeka kuti akuti afuna kupanga ndege ya nyuwani si a China ndinanenapo sikale anapanga test jet yawo yothamanga kuposa noma Concorde acha kuchoka ku London kupita ku New York imayenda ulendo wa 2 hours which means kuti imathamanga kwambiri yeti ma supersonic speed koma this time akuti anthu akupanga test hypersonic speed so tukamba ndege ya nomo imayenda about 580 miles per hour imauluka hypersonic speed akukamba za 3800 miles per hour akuti 3 times faster than the speed of sound kuti ulendo uno uzichepa uzikhala let's say kuchoka ku London kupita ku New York ulendo uzikhala 90 minutes kuti munthu kuyika filimu isanathe ndi filimu yomweyo munthu wachoka ulendo wautali ngati umene wafika kale ndege ya nomo ulendo uchoka ku London kupita ku New York is about 8 hours nemungayenze ulendo wa 8 hours uyende 90 minutes mphekesera yake ndionena kuti khumu chauja Elon Musk akupanga ndege yoti iziyenda ma hypersonic speeds si wapanga kale dzombo zambirimbiri zikumapita ku outer space panopono afuna kuyesera kugwiritsa ntchito ma engine omwewo amene amagwiritsa ntchito akamapanga ma spaceship yakewo ngati Raptor engine yomwe akhala kugwiritsa ntchito kuti ayesere kuyika mu jet aone ngati tatani itakwanitse plus iso aliponso makampani ena amene akugwira nawo ntchito ina akuiti Hermes akupanga collaborate kuti aone ngati angapange ndege ngati imene afuna ayambe kayapanga ya military kuti ya military yo izitha kuthamanga ma speed ngati amenewo komanso afuna ayike camouflage kunena kuti isamathe kuchitidwa detect idutse vu koma radar isatani isathe kuchita detect kuti padutsa ndege zoopsa tumenezo ngakhale sindiuziwa mwina nzabwino koma ndi technology yomwe akutana akupanga nde I think sana zilengeze officially izizi ndizonena kuti angokamba anthu ambiri akukamba kuti zomwe zikuchitika ndizi nde zifukwa zina zomwe sanamalize project yo mwina sakuyikamba fati sanamalize vuto ndionena kuti ma speed amene ma hypersonic speed ndionena kuti fayiti kuthamanga kwambiri izi kumenya mphepo eti nde akuyenera kupeza ma materials onena kuti mphamvu ya mphepo ija plus mphamvu ya speed yawoyo zikapampana material ya ndege isatani isanyenyeke isapange melt ikhoza kungoyinyeketsa because of mphamvu ya speed itiyo imeneyo ikatani mu mphepo komanso boom ija iti ngati ija timaiti supersonic boom ndiyoti apapa ikhala hypersonic boom moto umene ujawo umene ndege izizi zimanyamukira ndiwotentha kwambiri akuyenera kupeza njira yonera izizilisire ndege ija satani isaphulike chifukwa mahiti amenewo ndionena kuti ndege ikuzongopeza kuti yatani yaphulika faina zotentha kwambiri kuti tani ipite ivungike ipite pa chispeed ngati chiticho chimene chocho ndakupeza njira akusakasaka njira zonena kuti cooling system yonena kuti adzitha kuzizirisa engine yo olapeze ma materials amphamvu kwambiri kuti adzitha kuchita withstand heat yo
kunena kuti ndegeja inde bwinobwino nde zomwe zili mkamwa zomwe akuti akupanga Elon Musk ku SpaceX pakali panopo nde timva akuti akayamba ya militariyo izikhala yochita zinthu zambiri koma akangopanga succeed ayamba nokupanga mapassenger wani kuti anthu ayi azingotanyamuka pafika huko 90 minutes kuchoka ku Malawi kufika huko zoopsa kuti pena changucho chachani eti koma akuti zomwe akupanga pakali panopo akuyesera kupanga hypersonic speed munganiza kuti supersonic speed zambiri zimakhala zonena kuti let's say ma spaceship amene akumapita ku outer space they travel faster than the speed of sound munthu afuule pano nthawi yomwe inuyo mutamve ndi kuti chinthu chapita kale before inuyo musanamve something like that nde timva kuti zikhala zotani akazapanga ya passenger ayo mukazapita muzatitumizireko selfie zikomo kwambiri.